Kalau jauh. Ya, terlalu jauh ntar mobilnya mundur. Enggak, itu cekannya terlalu jauh, nggak bisa ngangkat tinggi dia. Masa motormu ada bensinnya? Naik mobil aja, kita orang banyak semua. Itu aja udah 5-6 orang. Masa? Iyalah, airportnya Dwi ya pasti ikut. Nanti jalan kan nanti aku. Di situ ya dekat trontonnya. Ya. Nabrak. Kurang tinggi kalau jauh nah ojeknya. Jalan. Orang harusnya dulu yang naik ke jalan. Bukan kayak gitu tuh yang maju gitu loh. Memang berat di kamar susah ya. Itu apa? Salah dikit ke kukunya patah. Itunya jarumnya. Dikit lagi, dikit lagi. Dikit lagi, dikit Wah, lagi. tinggi. Ya, dah. Mandonya harus dekat itu. Gugur nih. Aduh. Gugur ke bawah. Gugur hancur mobilnya nih. Kayak gimana? Dia naik. Turunlah kau.
Sudah aku bilang pasti gugur. Kita tadi lo punya sendiri om. Aku tadi maunya ya di sana. Bisa mungkin ya. Aku bilang ke sana nah tuh naik ke sana makanya kamu Treknya putih. Udah makan. Kan supir tronton kan harus bisa ekstra. Util nggak mau cepet diangkat. Pakai radio lagi si Oki. Mau kau duduk di belakang ban. Iya. Kayak Puki aja. Pakai radio. Kau kan pengawatnya. Malah teriak ya ada radio. Belum lagi diangkat. Namanya diangkatnya. Celeng. Ini mah. Weh, rekam berdua coy. Biar hasilnya sama. Util nggak mau cepet diangkat. Nunggu lebaran Cina paling. Bismillah. Maju, maju, maju.
Kalau berdua gini asik ya kan. Saya hancur semua kan. Apanya yang hancur? Ini yang hancur. Safety-nya doang. Tadi tuh nyakar di safety-nya ya? Iya. Ya.